Ju ju bekkunore Jum Sodok Times-or toppettun. Sukrobar redot Nattur Town Bamot upojelat Boro Horispur Kashimpur kendriyo moha sosanot godi gelo ekkan dor gore para ghotona. Mon di suno hi godilo sidu. Atteng bangi hun guri gelak ikko sebogore. Honna elo sei sebokko? 55 bojor umoror, nang tar Torun Chandra Das. Te prai 23 bojor duri sosanot seba der. Mattor tare hingi mallak, udolo barso. Sonibare benni madan boktoguni sosanot ejanai sogot polo Torun Chandra Dasor morabo. Mattor hingi delak. Delak tara atteng bani heyegan goba goba. Edokken piriloi tar hittei mora polo? Polim tolbijot udij pagelo iben ekkan dage durgotona. Hingiri hamla gorilak dagettuni. Pijor udi enei rini senei delak dan boksu a bandali gudit tala banga. Dagettuni aro hi nejelak suni thago. Mondirot tenga haj pidelor pileyari sur gocchon tara. Ei suron hingi godilo? Pulicchuni hi gotton ikku? Pulicchuni do tolbij gotton, halik ejo hiyore dori no paron. Sei jere hi obo? Pulicchuni hi thai thik job di paribak? Iben bana ekkan ghotona noi. Iruk dejot aro hoyekkani mondirot hamla gora oi. 19 a 20 December Moymonsingho Haluaghador diyan mondir bangi don. Mondirani hingi akromon gora oi udij po? Iben ekkan buji suni hamla baradon. Sei badeo 17 December Dinajpuror Birgonjot ekkan sosanot paccho murti bangi diyon. Ajole hi dejot omuslim sudomani boj nejebar buddhi? Bharodor bidesh montrogor hoda mojim 2024 sonor Januarittun dori December song Bangladeshor hangodok jat guttigunor uguri 2200-tan mamla dujeyon. Salen ikku porisongkhan hingiri ijeb obo. Tobe Bangladesh sorkar ei porisongkhanan osiger gore. Sei omanujor ghotonanir bijer no guri Bangladesh sorkare dabi gorede rajnoitik daraje. Ei hamla a ghotonani dei dejot baji thebar sidi bugot some hangodok jadi guttigunor. Ikkini bekkuno monot pijor jagi udi Bangladejo sorkaror hi sedam hulebo hangodok jadi guttigunore suge ragebar? Manobadhikar jodagune sorkaro idu dabi gotton hangodok jonogostigunore nirapotta diyok. Tobe sorkarbo hi ujei ebo bujo? Ei albiden hingi samala obo? Arokka doptore hi mon di tolbij guribo? Ikku bekkunor sok bana sorkar a proshasono sidu. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte bege somar poti follow guri thago Jum Sodok Times-o loge. Patturu turu.